Hulahula nami, hulahula naposo, Panggabean sian Simasong, Nainggolan sian Muara, Harianja sian Pealitta. Di hamuna hulahula nami. Ulahi hami manggora hamu, hulahula nami. Na sian Simasong, ima hami marga Panggabean. Na patuduhon na dohot do hami marhabot ni roha, bonsan ni roha di parmonding ni lae nami on. Aha ma sidohonon nami? Holan on songon halak Kristen hita, Jesus Kristus do hangoluan. Labo do anggo parhalak hamatean. Boasa songon i? Asa boi ibana pajumpang di Tuhanta i. Dilehon Tuhanta ma, diain ma ibana tu inganan na diparade ibana, ima inganan na hasonangan i. Asa pir ma na pongki boru-boru pansalongan. Pir ma tutu tondimuna. Luju-luju ma pansarion. Nunga tataruhon on lae on tu parade parsitukinan i. Mangihut tusi boan hami do ulos siganjang rambu. Asa ganjang na barita gabe, ganjang barita horas di paningan ni na tutu hamu. Boan hami do dua, hamu ma na mangaturhon, atau na tambaon ma. Jadi, songon i ma hami hulahula Nainggolan, di na ro borua ni hela niba, i ma di partuat ni lae on, didok nasida, dua do ulos amang sian hamuna. Jadi, sai anggiat ma mangulosi gabe, mangulosi horas di hamuna i saluhutna. Tarlumobi ma di bere nami, di na so marhasohotan dope. Sai anggiat ma antong di pudian ni lae on dapotan sirongkap ni tondi nasida, na gabe boi dongani nasida masitukar pikiran laho padimundimundhon, patureturehon iboto niba na mangkabaluhon lae on. Songon i ma, tung songon i pe annon ulos na boi sipasahaton nami, ba las ma rohamuna, las ma nang tondimuna. Suang songon i ma eme na laho marlundu na siboanboanon nami, sai anggiat ma antong marlundu panggabean, marlundu parhorasan di hamuna di pudian ni lae on. Songon i ma hata sian hami hulahulamuna Nainggolan, hupasahat hami tu. Jadi sian hami horong hulahulamuna Harianja na sian Sipahutar. Nangkin nang dongan ma hubege hami dihatahon, dua ma ulos nang sian hami hot. Antar songon i ma sian hami Harianja. Molo na gabe hasahatanna, ba hamu ma angka boru nami na laho patupahon. Antar songon i ma hulala. Baen hamu ma gondang na hombar tusi asa hupasahat hami ulos siganjang rambu do. Ulos na ganjang do si. Santabi tulang. Hulala, gondang mulamula do, somba-somba ma so parjolo tompa i do. I do. I do. Ala marmula do na uli, marmula na denggan. Jadi, di hamu parmusik nami, baen hamu ma jo di hami gondang mulamula dohot gondang somba. Ya. Hamu ma musik di hami asa mangaliat hami pasahat ulos tu pamoruon nami on. Jadi mauliate ma di hamuna saluhutna hulahulanami. Mansai las rohanami rajanami. Nunga dipasahat hamu nangkaning hata na uli hata na denggan tu hami saluhutna ianakkonmuna. Laos marihut muse nangkaning diboan hamuna horas pir. Asa anggiat ma songon pangidoanmuna i rajanami. Sai pir ma tondinami nang tu angka tingki na naeng ro. Na dipasahat hamu muse ulos na ginjang. Asa anggiat ma antong ginjang barita gabe, barita mamora di hami saluhutna ianakkonmuna. Jadi on pe rajanami, ala jambar mangihut do rajanami. Asa hupasahat hami jo tu hamuna hulahulanami. Jadi amang parmusiknami. Gabe. Asa mardalan ma jo hami laho mandapothon hulahulanami. Baen damang ma na hombar tusi. Jadi mauliate ma di raja ni pamoruonnami, nunga mangalehon hami nangkin tutu pasahathon ulos na ganjang. Ganjang ma tutu barita gabe dohot horas dipasahat tu hamu muse juhut na tabo dohot pasituhuk na tonggi, asa songon na dituatua ma panggalna songon buah, tonggi songon dai tobu, daionmu tio aek mual tahuonmu, denggan dalan bolusonmu. Asa songon na dituatua ma pinantikhon hujur ma na tong di tapian. Tusi hamu mangalangka pinompar ni lae nami on. Sai tusi hamu dapot. Asa sahat-sahat ni solu ma na sahat ni bontean. Leleng ma hita mangolu. Sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Di parmusik nami. Gabe po. Tinau tua, tinau aek mual ninna, aek tio di museo tu panuhatan. Nunga simpul ulaon nami, asa sahat na uli sahat na denggan, baen damang ma gondang hasahatan i, dohot padomu damang ma tu aek situtu i.